Welcome back home to Tika. はい、ティカへようこそ。Does anyone know what's special about today? 今日がスペシャルな日だということ知ってますか？ Wilma knows it's Family Sunday. そうです、ファミリーサンデーでしょう。So I hope you came to church ready to have some fun. はい、じゃあこれからで楽しいことをやりますよ。This morning we are continuing our series on the book of Zechariah. はい、今日はゼカリア書の続きをやっていきます。And today we're looking at Zechariah chapter 10. 今日はゼカリア書10章です。Remember, Zechariah's purpose is to show us how to live the worship way of life. はい、ゼカリア書の目的は、礼拝を中心としたライフスタイルを築くということです。Last week, Daniel explained that the worship way of life is filled with hope. 先週ダニエルさんが、シェアしてくださいましたけども、礼拝を中心としたライフスタイルというのは、希望に満ちているということですね。And this week we're looking at a different aspect of the worship way of life. そして礼拝を中心としたライフスタイルの今日は違う観点から見ていきたいと思います。You know, none of us start out life by living the worship way of life. はい、で私たちは誰も最初から礼拝を中心としたライフスタイルを持っているわけではありません。The truth is we start out as God's enemies and not his friends. はい、私たちはすべての人が最初は神様を知らない状態から始まります。However, when we become Christians, everything changes. でもクリスチャンになった途端にすべてが変わります。We become God's friends and we want to worship him. 私たちは神の友となり神様を礼拝したくなるんですね。But you know, worshiping God involves more than just singing songs and going to church. でも神様を礼拝するということは別に教会で賛美歌を歌ったり教会の礼拝に出席するということだけではありません。As I keep saying, worship is a way of life. 今まで私が語っている通り礼拝というのはライフスタイルなんですね。In other words, Christian lives are different than non-Christian lives. なのでクリスチャンの生活はノンクリスチャンの方の生活とは違うということになります。Now, if you're not yet a Christian, this may sound a little bit weird to you. はい、もしクリスチャンじゃない方がいらっしゃいましたらちょっとどういうことだろうと戸惑うかもしれません。You might be thinking, different how? どういうふうに違うんだろう。You people seem pretty normal, average even. クリスチャンの方々は別に普通だと思いますよ。What's the big mystery? 何が秘密なんでしょうか。I'm glad you asked. 聞いてくれてありがとうございます。Zechariah 10 talks about three big changes that come with the worship way of life. そしてゼカリアは3つの点において非常に変わると教えてくれています。Think carefully about these changes. そしてこの3つの変化について、本当に気をつけて考えていきたいと思います。If you do, I believe the Christian life will seem very attractive to you. もしこれを理解したら、クリスチャンの礼拝を中心としたライフスタイルがとても魅力的に感じると思います。The first big change that comes with the worship way of life is guidance. 一つ目のチェンジというのは神様の導きということです。This comes across in verses 2 through 3. 2節と3節を読みたいと思います。Green light on? Yep. Go. The idols speak deceitfully, diviners see visions that lie, they tell dreams that are false, they give comfort in vain. Therefore the people wander like sheep oppressed for lack of a shepherd. My anger burns against the shepherd, and I will punish the leaders, for the Lord Almighty will care for his flock. テラフィムはつまらないことをしゃべり、占い師は偽りを見、夢見る者は虚しいことを語り、虚しい慰めを与えた。それゆえ人々は羊のようにさまよい、羊飼いがいないので悩む。私の怒りは羊飼いたちに向かって燃える。私は親木を罰しよう。Thank you. Good job. ありがとうございます。Often in life, we need help to know what we should do.
人生の中においては、何をするべきかと学ぶことが大切です。Sometimes we need just a little advice. 私は時々ね、このアドバイスが必要ですね。But sometimes we desperately want someone to tell us just what to do. でも他の時にはですね、もうとにかく私たち何をしたらいいか教えてくださいという時もあります。In those moments, we rely on our parents, our teachers, our bosses, and maybe politicians. でそういう時に私たちは私たちの両親だったり先生だったりまたは上司または政治家に聞くかもしれません。We look to the leaders in our lives for help. で私たちは私たちのリーダーに、聞きたいと思うものです。In Zechariah, these leaders are called shepherds. そしてザカリア書ではこのリーダーは羊飼いと呼ばれています。 But what if your leaders give you bad advice? もしリーダーがあなたに悪いアドバイスをくださったらどうでしょうか。 What if they're bad shepherds? もしその羊飼いが悪い人だったらどうでしょうか。 Have you ever gotten bad advice? ね、悪いアドバイスをもらったことがありますか。 Yeah, I've gotten bad advice before. Lindsay raised her hand. Maybe I gave her bad advice. I don't know. で私の妻リンジーが、手を挙げていると思いますので私が悪いアドバイスをあげたんだと思います。 I looked on the internet. インターネットを見てみたら That's always a dangerous thing to do. いやとても危険な場所ですけども And it turns out that almost everyone on the internet has a story about getting bad advice. はい、そしたらそこにはたくさんの人が悪いアドバイスをもらってしまったというストーリーがたくさん書いてありました。 One guy told a story about trying sushi for the very first time. ある人はお寿司を初めて食べるときに悪いアドバイスをもらったと言っていました。 So his friend says, yeah, this is great food. What you do is you take the fish and you take this stuff called wasabi. Whoops. そしてお寿司屋さんに行ったら「おこれすごく美味しいから試してみてよ」と言ってわさびを手に持って。 And his friend said, what you want to do is you completely cover it with wasabi. Just put as much wasabi on there as you possibly can. そしてわさびをもう乗せられるだけたくさん乗せてくれと言われたそうです。 That's how to eat sushi. That's what makes it taste really good. これをすると最高に美味しいんだよと言ったそうです。 Does anyone want to try it? 試したい方いらっしゃいますか。 Not even you kids? None of you? 子供たちどうですか。 No. Okay. That's bad advice. これは非常に悪いアドバイスですね。 If you follow a bad leader or shepherd, you can end up with a mouth full of wasabi. 悪いリーダーに従ったり悪い羊飼いに従うと最後にあなたの口はわさびでいっぱいになるでしょう。 This had happened to the Israelites. これがイスラエルに起きたことなんですね。 Bad shepherds led them away from God. 悪い羊飼いが彼らを神様から引き離してしまったんです。 And the whole nation suffered because of it. そしてイスラエルの国全体が苦しみました。 The bad shepherds thought their advice was good. One more time, please. The bad shepherds thought that their advice was good. その羊飼いたちは自分のアドバイスがいいと思っていました。 They thought their advice would bring prosperity and comfort. そして彼のアドバイスによってこの国は豊かになり人々はいい生活ができると信じていました。 But they were totally wrong. でも彼らは非常に間違っていたんですね。 I'm going to need 2 helpers. Does anyone want to help me? ここでちょっとボランティアをお呼びしたいと思います。誰か手伝ってくれますか。 I got a couple of volunteers. Come on up here. はい、ぜひ来てください。 Okay. So watch out. I only need 2. Hey, I got 4 now. This is twice as many as I 2人 need. だけで大丈夫ですよ。 Okay, I guess we can make this work somehow. Okay, you two take the pipe. Okay. じゃあ2人がこのスティックを持ってください。 Now, what I'm going to tell you about the pipe is, go ahead so they can see the pipe. でそのパイプを見せてください。 There's a really cool thing about this pipe. It's a singing pipe. Well, it just sings. But in order to make it sing, you have to rub it in a special way. はい、このパイプは実は歌うパイプなんですけども特別な方法でこすると歌い始めます。 Okay, so I want you two to explain to these two how to rub the pipe and make it sing. はい、 Okay? であなたたち2人はこの2人にどうやってこすったら歌い出すか教えてあげてください。 So you tell them how to make the pipe sing. What どうぞ should ど they うぞ do? どうしたら歌いますか。 You give them instructions. どうぞ、 Yeah, how to make it sing. Tell Yoshi how to make it sing. ね、どうしたらいいか教えてあげてください。
Okay, that's not working. Maybe you have another idea? This is just not working. でちょっとうまくいかないですよね。Yeah, what do you guys think is wrong? Why is it not working? ね、なんでうまくいかないと思います？ It's just a pipe. ああ、Nothing is ever これ just た a だのパイ pipe. プじゃ Come ない。 on. パイプが歌うわけないじゃんと言って。 Okay, thank you guys. You have been awesome. ありがとうございます。So, this is a really hard problem. でこれがちょっと難しい問題なんです。 All humans want guidance. すべての人は導きを求めています。We want someone just to tell us what to do. ね、誰か私にどうしたらいいか教えてほしい。We want someone to lead us into the good life. そして本当にいい人生を送るために私を助けてほしい。 But what about our guides? でもどこにガイドがあるんでしょうか。 Have they themselves experienced the good life? でもそのガイドしてくるその人たちはいい人生を生きているんだろうか。 The answer is often no. 多くの場合はそうではないかもしれません。 Often, the people we look to for guidance are dissatisfied with their own lives. 私たちがアドバイスを求める人々も自分の人生に満足していないことが多いのではないでしょうか。 The kids could not teach what they didn't know. でさっき子どもたちは自分が知らないことは他の子どもにも教えることはできないですよね。 And the truth is, there was actually a missing piece. で実はここに足りないピースがあります。 So you actually need this powder to make the pipe sing. で実はこの粉がないと歌わないんですね。 Let me show you how it works here. 見せてあげましょう。Okay, almost there. もうちょっとですね。 Heard it for a second. You kids can try after church. I'll show you how. There's also, in the same way, a missing piece from all human guidance. これと同じように人間が人にあげるアドバイスの中には足りないピースがあります。 People who don't have the answers are trying to give them. 答えを持ってない人たちがそれを探しに行っています。 But what's the solution? 答えはどこにあるんでしょうか。 Take the humans out of the equation. で答えは、人間的なものを取り出さないといけないということなんですね。 God wants to be your shepherd. それは神様ご自身があなたの羊飼いになってくださるということです。 That's what Zechariah means when he says, "The Lord Almighty will care for his flock." でそれがこの箇所で、全知全能の神ご自身がこの羊を導くと書いてある意味です。 In Psalm 23, David says it this way. 詩編23編でダビデはこう言いました。 It's off. The Lord is my shepherd. I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet water. 主は私の羊飼い。私は乏しいことがありません。主は私を緑の牧場にふさせ、憩いの水のほとりに伴われます。So those who live the worship way of life get the guidance they long for directly from God. はい、なのでこの礼拝を中心としたライフスタイルを求める人のためには神様ご自身が導いてくださるということです。 Maybe you don't know what to do about your money problems or your difficulties at work.
ひょっとしたら皆さんが持っている問題や課題に関して答えを持っていないかもしれません。Maybe you don't know what to do about your family, your fears, or your disappointments. ひょっとしたら皆さんが持っている恐れや不安、または家庭内の問題について答えがないかもしれません。Maybe none of the advice you've gotten has worked. 今までもらったアドバイスが全部うまくいかなかったということがあるかもしれません。Consider making this first big change, a change in guidance. なのでここで私が皆さんにお勧めしたいのは、そのガイドをしてくれるガイドを書いたらどうでしょうか。 Consider making the Lord your shepherd. 神様に導いていただくのはいかがでしょうか。 His guidance never fails. 神様の導きは決して間違えることがありません。 The second big change that comes with the worship way of life is participation. 2つ目の大きな変化は参加ということですね。 We can see this at the very end of verse 3. で第 3節の終わりにこう書いてあります。For the Lord Almighty will care for his flock, the people of Judah, and make them like a proud host in battle. 万軍の主はご自分の群れで The battery is dead. Oh. One of the major messages of Zechariah is that God is our warrior. ゼカリヤ書での大切なメッセージの一つは、神様は私たちの戦士であるということですね。 Remember, God fights for us. 神様が私たちのために戦ってくださると書いてあります。 But verses 3 through 5 have a slightly different message. でもこの3節から5節では少し違ったニュアンスで書いてあります。 They don't say that God fights for us. ここに神様が私たちのために戦ってくださるとは書いてありません。 They say that God fights through us. ここで神様はあなたを通して戦われると書いてあります。 In these verses, God calls his people Judah a battle horse. ここで神様がユダヤの人を私の戦いのための馬だと書いてあります。 Are any of you kids battle horses? ね、馬が好きな人いますか？ Any? Yoshi is. I thought he was. よし君が私の戦う馬だそうです。 I have something pretty cool here. This is my energy stick. ここにエネルギースティックがあります。Can I get all the kids to come up here and help me? でちょっと I'm gonna need you 子供た all. ち来てください。みんな来ていいですよ。 Okay. So, what I want you guys to do is to connect your hands together. So, make a circle with your hands connected. はい、みんな輪を作って手をつないでください。Okay? Connect your hands. Hold hands. Everyone, hold hands. はい、みんな手をつないでください。Hold hands. Okay? We got to close the circle here. はい、で綺麗な円を作ってください。Okay? Connect, connect. はい、みんなつながってください。 Okay. Now, Zion, you hold on to that. Now, you got to hold the very end of it. Now, let's turn this way a little so people out there can see. Walk this way just a little. ちょっとこう回ってくだ Just さ a い。 little. There we go. Turn, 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 turn. Rotate, rotate. Okay. Now, grab onto that end and let's see what happens. そしてこの棒 No, の you're not grabbing the end of it. 棒の終 Grab わ the りを見てくだ end. さい。お Now, grab Zion. Woo. Okay, now watch this. Okay, put your hands together. Now someone else, let your hands go. Okay, now put them together. Isn't that cool? すごくないですか？ Now, when you hold your hands together, it creates an electrical circuit with your bodies. はい、手をつなぐとあなたの体が電子回路の一部になります。But if anyone, like you saw, releases their hand, then the circuit breaks. でも誰かが手を離すとその電子回路が途切れてしまいます。 Kids, you want to see how big of a circuit we can make? どれだけでっかい電子回路を作れるか見てみたいですか？ I think we should make mom and dad and everyone play. はい、じゃあここにいる皆さんでやってみましょ So let's see if we can connect a big circle with Hi. you guys out there. う。
大きい輪を作って皆さんで手をつないでほしいんですね。 You guys jump in too, kids. Get in there. はい、 Make a 子供た circle. ちも中に入って輪を作ってください。 Are you guys going to 子供たちもどうぞ。 jump in? We're making a big circle. Okay. ね、でっかい輪を作りましょ Okay. Now, who's going to connect up here? Okay. Connect. You guys got to connect together. You got to connect with the whole thing. う。わ Okay. Are we all in a big circuit? ー。は Any い。 break will mean it won't work. どうですか？ I'm not sure if it's going to work with this bigger one, but we're going to see. これだけの人数だとできるか分かりませんけども、 Let's connect, や guys. ってみましょう。 Okay, no, that doesn't count. You're just connecting it right there. Yep, there you go. Now hold over here. Hold hands. Okay. We got it for a second. お、どこかが途切れてます Is ね。 everyone holding your hands? みんな手つないでますか？ There we go. We got it. おー、つきました。 Hey, looky there. All right. あれ、消えま I した。 think it's hard to get everyone cooperating at once, but we got it. はい、協力ありがとうございます。 So notice that everyone has to do their part to make it work. で、ここで分かるのは、それぞれが自分のパートをする必要があるということです。 If anyone for even a second stops participating, the circuit is broken. たった一人でも参加するのをやめてしまったら、この電子回路は機能しません。 This illustrates an important truth about the worship way of life. これが礼拝を中心としたライフスタイルの大切な要素の一つです。 God fights for us, 神様が私たちのために戦ってくださいます。 but we are part of his battle plan. でも私たちも神様のプランの一部なのです。 He's counting on our participation. 神様は私自身の参加を願っておられます。 In Zechariah, God's plan is to restore Judah. 神様のプランはユダを立て直すということでした。 He wants them to prosper and worship him. そして彼らが豊かになり神様を礼拝するようになってほしいと願われました。 And he promises to fight for them to achieve this. そして彼らがユダのために戦うと約束されました。 But God expects his people to participate and to follow his lead to make it happen. でも神様は彼らに一緒に参加して神様に従ってほしいと願いました。 You know, many people feel powerless. 多くの人は自分には力がないと思うかもしれません。 They feel like life just happens to them. ね、でもいろんなことがたくさん起きすぎて、 They feel that they have no control over anything. そしてもう自分にはもう何もコントロールできてないと感じることがあるかもしれません。 I lost my job because of the pandemic. ね、このパンデミックが起きたせいで私は仕事をなくしてしまった。 I can't do anything about it. でそこに私が何もできなかった。 Kids at school bully me and I can't stop them. で学校に行ったらクラスメートからいじめられた。何もできない。 The feeling of powerlessness is common. そして自分にはどうしようもできないと感じるということはよくあることです。 But in the worship way of life, the feeling of powerlessness is replaced by participation. はい、でもこの礼拝を中心としたライフスタイルの中では何もできないという思いが神様と一緒に参加するということに入れ替わ We りま can す。 participate with God in his plans. 神様の計画の中で神様の計画に参加することができるんです。 And as we do, he uses our obedience to make our lives and the world better. そして私の人生を祝福するために神様は私たちに神様に従ってほしいと願っておられます。 This is the second big change. これが2つ目の大きな変化です。 The worship way of life changes powerlessness into participation. はい、礼拝を中心としたライフスタイルは何もできないという思いから私も神様の計画に参加できるんだということに変わります。 The third and final big change that comes with the worship way of life is perspective. で3つ目は神様の視点というものです。 Have a quick look at verses 6a and 9a. はい、6章から6節から9節を読みたいと思います。Maybe let's let her use your mic. That one's not working.
I will strengthen Judah and save the tribes of Joseph. I will restore them because I have compassion of them. 私はユダの家を強め、ヨセフの家を救う。私は彼らを連れ戻す。私は彼らを憐れむからだ。And 9a? Though I scatter them among the peoples, yet in distant land they will remember me. They and their children will survive and they will return. 私は彼らを国々の民の間にまき散らすが、彼らは遠くの国々で私を思い出し、その子らと共に聞きながらえて帰ってくる。Thank you. Good job. These verses are really amazing. でこの説は本当に素晴らしいと思います。The tribes of Joseph are known as the 10 lost tribes of Israel. ヨセフ部族はイスラエルの失われた10部族だと考えられます。200 years before Zechariah, the Assyrians conquered northern Israel. アッシリア帝国が200年ほど前にこの北イスラエルをね征服しました。And the 10 tribes were separated and scattered throughout the world. そしてこの失われた10部族は世界中に散らされてしまいました。It's kind of like this sand. 例えばこの砂のようです。So look at this. I'm going to put water in this bowl. まず水をこのボウルに入れると、Okay, I think that's actually enough. And now I've got some pink sand. ここにピンク色の砂を入れます。I'm going to dump it in the bowl. はい、全部入れます。Ooh, what color is this, kids? 何色でしょう？ Yellow. Okay, let's Yellow. put that one in the bowl too. 黄色い砂も入れます。Right. Okay. And then, oh, what's this one? What color is that? Oh, yeah, that's orange. Let's put that one in there. 次はオレンジ色の砂も入れます。Okay. So this is what happened. The people were scattered, and then they were all mixed up. はい、でこれが散らされたイスラエルの民のようにもうあちこちにもうごちゃごちゃに混ざっています。You know, it's one thing for God to promise to restore Judah. 神様はユダをまた私は連れ戻すと約束されましたが、That didn't seem, that easy to do, but it didn't seem impossible. でもこれはパッと見ただけではいやちょっと不可能に思えることがと思いますが、I mean, after all, everyone knew where Judah was. ユダがどこにいるかはみんな知っていました。But the 10 lost tribes, they're all mixed up. でも10部族は世界中に散らされていてどこにいるかわからないのです。They had married different cultures and different people from different nations. いろんな国々、いろんな言語、いろんな場所に散らされていました。No one really knew where they were. そして誰も彼らがどこに行ってしまったかわからない。I mean, after you mix up the sand, the pink and the orange and the yellow, how are you going to separate it again? Can you do that? ね、例えばこの砂のようにオレンジ色、黄色、ピンク色の砂がもう混ぜられてしまってどのように分けたらいいんでしょうか。Can you do that, kids? できると思いますか？ Once you mix it up? No, you can't do it. Okay, ね、I need で three きないと思いますよ helpers. ね。Can 3 helpers come up here? じゃあ3人お手伝いお願いします。Take this and stand right over here. So we need only 3. Okay, because we only have stand over here. You're on the wrong side. Okay, but you know what? Even though it seems impossible to separate the sand, with God, everything is possible. はい、でこの砂をね一回混ざってしまった砂をまた分けるのは不可能に思いますけども、神様に不可能はありません。What color is that? 何色ですか？ And what color is this one? Show them. Okay. What color is that one? Now, is that sand wet sand? Touch it. Tell us, is it wet? これ何色ですか？ Oh, you're mixing it up. おー、 All that work. 混ぜちゃいましたけども。Thank you guys. は You い、あ did a りがとう great ござい job. ます。
See, God's restoration will be greater and more complete than anyone ever imagined possible. 神様の回復と癒しというのはもう人間の力で想像できないほど素晴らしいものです。This changes, or this is a change of perspective that comes with the worship way of life. これが神様への礼拝を中心としたライフスタイルによってもたらされる神の視点です。Most people are just trying to get the minimum they need to survive out of life. 多くの人はもう自分がやるべき必要最低限のことをして生きているかもしれません。They just need money for that one bill. ね、ちょっともう次の支払いまで持てばいい。Or they just need to solve this one conflict. もうこの問題さえクリアできれば。Or they just need to pass this one test. 次のこのテストさえ通れば。But God has much bigger plans for you. でも神様の計画はもっともっと大きいものです。Indeed, you were made to play a crucial role in God's design for the universe. そしてこの世界における神様の計画の中で神様はあなたに役割を作っていてくださいます。And His plan for you is better and bigger than you can imagine. そして神様の計画というのは私たちが想像するよりもはるかに大きいものです。But you'll never be able to believe this or see it until your perspective changes. でもそれを信じて受け取るためにはこの神様の視点が必要なんですね。And of course, that change only comes with the worship way of life. そしてそれは礼拝を中心としたライフスタイルからしか出てこないのです。So these are the big changes that come with the worship way of life. はい、これが神様を中心とした礼拝を中心としたライフスタイルに起こる大きな変化です。A change in guidance. まず神の導きがあるということ。A change in participation. そして神が参加してくださるということ。And a change in perspective. そして神の視点が与えられるということ。If you're ready for this change, just let us know. はい、皆さんはこの変化に、を受け取る準備ができているでしょうか。We would be happy to tell you more about becoming a Christian. そしてこのクリスチャンになる、神様を信じるということについて皆さんにもっともっと伝えたいと思うんですね。But even Christians sometimes need to return to the worship way of life. はい、でもクリスチャンであったとしてもこの礼拝を中心としたライフスタイルに戻ってくる必要がある時があります。Is God your shepherd? 神様はあなたの羊飼いでしょうか。 Or have you been listening to someone or something else? ひょっとしたら神様以外のものに聞いていないでしょうか。 Are you participating in the battle that God has called you to? 神様があなたに呼んでおられる戦いに参加しているでしょうか。 Or are you missing in action? すみません。もしくはそれに参加していないでしょうか。 Believe God has big plans for you? 神様があなたに素晴らしい計画を持っていらっしゃると信じているでしょうか。 Or do you need a change in perspective? ひょっとしたら皆さんの視点に神様の視点が必要かもしれません。Whatever change you need, now is the time. でもどんな変化が必要であれ、今がチャンスです。Ask God as we worship. 神様に礼拝の中でお願いしましょう。